Blóðsöfnun Blóðbankans á Akureyri hefur árabil verið staðsett í húsnæði sjúkrahússins á Akureyri. Í janúar var blóðsöfnunin flutt í glænýtt húsnæði á annarri hæð Glerártorgs og vonast til þess að breytingarnar verði til þess að auðveldara verði að ná til blóðgjafa allt Norður- og Austurland. Blóðbankinn auðvitað banki allra landsmanna. Við sjáum það að til sé nóg af blóði og blóðhlutum fyrir sjúklinga landsins sem að þurfa á blóði að halda. Það getur verið ýmislegt auðvitað. Það getur verið slys eða sjúkdómar og bara, einhverjar slíkar ástæður. Og starfsemin hér á Akureyri, hversu stór hluti þetta af heildarstarfseminni? Akureyri auðvitað ofsalega mikilvægur hluti af blóðbankanum. Hér erum við að safna það byrja 15% af öllu heilblóði sem við söfnum í landinu og við stefnum á því að auka það hlutfall og teljum okkur geta farið upp í allavega 20% á næstu 5 árum. Þeir eru nýlega búin að opna hérna í nýju húsnæði. Já, algjörlega og við erum einmitt hér. Við opnuðum hérna 22. janúar og hér bara fer vel alla, það nóg pláss. Það auðvitað, yndislegt að koma í blóðbankan eins og það hefur alltaf verið. Við ætlum ekki að missa heimilisbraginn af blóðsöfnunar hlutanum hjá okkur, það mjög mikilvægt og við teljum að það skipti máli fyrir blóðgjafa að koma inn í svona heimilislegt, þægilegt andrúmsloft þar sem að þeim líður vel. En hér á allan hátt rýmra okkur, við getum bara tekist betur á við líka fjölgun og aukningu og þess vegna erum við að hvetja þetta Norðurlanda búa og Austfirðina líka því að þeir leita nú á að koma mikið til Akureyrar, það vitum við, að koma við í Glerártorgi hjá okkur og athuga hvort þið geti ekki gerst blóðgjafar. Hverjir geta gefið blóð? Eigum við ekki að segja bara þeir sem eru frískir á aldrinum 18 til 65 ára geta orðið nýju blóðgjafar. Ef þú ert virkur blóðgjafi þá getur þú gefið til 70 ára og það svona, við getum sagt mjög mikill meirihluti fólks getur gefið blóð. En það eru undantekningar sem að geta verið ákveðnir sjúkdómar sem að útiloka það eða lyf sem að þú þarft að taka. En það að gera athuga. Hvað tekur langan tíma að gefa blóð? Við segjum, það tekur þið bara 30 mínútur. Það tekur þið 30 mínútur frá því þú kemur inn í blóðbankann og þangað til þú í rauninni lappar út aftur. Blóðgjöfin sjálf tekur þetta 5 til 8 mínútur en allt ferlið að koma, fá þér smá kaffi, aðeins að setjast niður, slaka á, fylla út heilsufarsblaðið, fara í viðtal við hjúkrunarfræðingunum og það tekið blóðþrýstingur og púls alltaf og síðan blóðgjöfin sjálf og svo að gefa sér tíma á eftir blóðgjöfina áður en maður fer síðan strax út í amstrið aftur og þá segjum við þetta eru 30 mínútur. En auðvitað getur síðan á annað tímum hjá okkur sem að gerist að þá bið og það annar hlutur. Á síðasta ári var 171 nýr blóðgjafi skráður hjá blóðsöfnun á Akureyri en stefnt að því að fjölga nýjum blóðgjöfum enn frekar á næstunni, til dæmis með fræðslu og kynningum. Hlutið af því einmitt að flytja blóðsöfnunina hérna í Glerártorg, verða sýnilegri, láta vita af okkur út í samfélaginu. Viðtal við ykkur hér í dag skiptir virkilega máli, það vekur athygli á okkur. Nú í langan tíma höfum við verið auðvitað í kjallara sjúkrahússins sem að var ekki sýnilegt beint. Fólk þurfti að leggja krók á leið sína til að koma til okkar og við teljum að með því að færa okkur nær fólkinu, vera komin hingað í Glerártorgið, þar sem að fólk áklárlega oft leiðum, að þannig getum við líka náð til fleiri. Við viljum fræða fólk, við ætlum okkur að fara meira með fræðslu út í samfélagið og bara ef það eru fyrirtæki sem vilja fá okkur að þá endilega hafa samband, við viljum gjarnan koma á fyrirtækjafundi eða ef það eru einhverjir heilsudagar eða eitthvað slíkt að fá að koma og kynna blóðbankann, kynna það sem við erum að gera og eins í skólana, fræða unga fólkið okkar og koma okkur á framfæri við það. Hversu miklu máli skiptir hver blóðgjöf? Hver einasta blóðgjöf skiptir bara alveg ofsalega miklu máli og hver einasta blóðgjöf lífgjöf og það það sem við þurfum öll að hafa í huga og hvað getum að gert betra en að gefa af sér. 742 virkir blóðgjafar eru skráðir í blóðsöfnuninni á Akureyri en þegar okkur bara garði voru 2 fastagestir að gefa blóð. Ég að gefa núna í skipti 82. Og hvenær byrjaðir það á þessu? Ég byrja bara 20-aldurinn þegar ég var í framhaldsskóla. Hvers vegna gefur þú blóð? Mér finnst þetta bara örlítið samfélagslega ábyrgð að gefa blóð. Það er kannski fyrst og fremst það. Svo þetta bara líka gott.
maður finnur mun á sér eftir blóðgjöf og svo þetta bara ákveðið varnagli, maður fær hérna blóðþrýstingsmæling og annað, þannig að þetta er bara góður nagli yfir ástandinu á sjálf sér. Hvernig líst þér á nýja aðstöðu? Heyrðu, mér finnst þetta bara alveg frábært. Mér finnst þetta líka komin á góðan stað. Nú getur fólk bara verslað og gefið blóð í leiðinni og ég er bara hæstánægður hérna. Herðu, ég var að koma í 5. skiptið. Og er langt sem þú byrjaðir á þessu? Eru 2 ár síðan. Ég ætlaði að gera þetta þegar ég var í skóla fyrir sunnan, læra klæðskern og kom alltaf blóðbanki, þessi bíllinn og ég var búin að fara einu sem svona bara dættu upp fyrir og svo bara kom Helga hérna niður í vóktíminn og sagði þyrftilega að fara að koma og gefa blóð, þannig að ég ákvað bara að slá til og finnst þetta bara æðislegt, gaman að koma hérna. Er þetta ekkert mál? Minnsta málið, finn ekki fyrir þessu. Minnst bara, ef að fólk getur gefið blóð þá á það endilega að gera það. Og hvernig líst þér á nýja aðstöðu? Þetta er náttúrulega bara æðislegt, miklu flottara en þetta var, þannig að gott að koma hérna.